Lanser. Om Santi, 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 Om. Bali Gita Suara. Jaya, jaya, jaya. Sakéh wewangunan. Raris akéh pisan sayuwakti wewangunan sané sampun kakaryanin olih Ki Kebo Iwa. Kawantilan sané linuhing. Mungguing wewangunan sané sampun kawangun, kamarupa raris wantilan sané luih pisan. Amplang ngunggahang toya. Mungguing empelan wiadin dam sané anggén ngunggahang toya taler kakaryanin olih Ki Kebo Iwa. Lan wangunan tios maling. Punika taler wewangunan sané tiosan minab ten prasida antuk ngwilangin taler kawangun olih Ki Kebo Iwa. Karyan kebo iwa sami. Punika makasami wewangunané sané kawangun wantah kawangunan olih Ki Kebo Iwa. Tios ring indik puniku. Tios ring wewangunan taler wénten pidabdab Ki Kebo Iwa sané akéh pisan. Dané sudira purusa. I Kebo Iwa sampun kaloktah ka Janaloka sakti nénten wénten nyamén pada iriki ring jagaté. Asing mangawé ngrog gumi. Sira ja wénten krama. muni sané purun ngardinané nénten becik iriki ring jagaté. Dané ngalurung. Mawinan jagaté kerta Menawi yéning wénten makarya sané nénten becik, jeg pramangkin raris karereh olih I Kebo Iwa.